No masirpat ko ni Jesus when I survey the wondrous cross. No masirpat ko ni Jesus, isuan natay ti krus, no baulaeng ti sanikwak, ket tikus pagpanawag. Gubdema po ti maelku, no dinay ti patay mo. Amin ang kinahubaw ko, inakbayan o Jesus ko. Tinagtuk abagina, sakit ayat iparang na, tinasudit ayat ken sakit, ken di malangat asit, no kuman lubong di kukwak, di makatutupa bayan, kaskas na aw nga ayat, pusok ken biyag ti suban. Ti leksyon tayo ti daytoy arabii. Ket masarakan iti Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 38 agingga iti 42. Kastoy ti mabasa tayo. Kalpasan na dinawat ni Jose at taga Arimatea, kani Pilato iti pamalubos nga alaen na ti bangkay ni Jesus. Maysa idi ni Jose a pasurot ni Jesus, ngam inlimad na tamabuteng kaligiti agtuturay a Hudyo. Impalubos ni Pilato, napangarod ni Jose ket innala na ti bangkay ni Jesus sa naimpanaw. Kimuyog ka ni Jose ti maysa nga agnaga Nicodemo, dahiti napan ka ni Jesus iti maysa arabii. Nangitugot tagarup 3 kilo abang banglo ang naaramid iti mira ken aloe. Inala na ti bangkay ni Jesus ket binungunday ti linen agraman iti bangbanglo. Kas ugali dagiti Hudyo no itanem da dagiti minatay da. Adda may sa ahardin iti diso anak ilansaan ni Jesus iti krus. Adda barota nam sadyay adi na usar. Agsipod ta asidag ti tanem kandandanin mangrugit aldaw
Apanaginan na, sa jay tinangi kabilanda iti bangkay ni Jesus. Siputan tayo man kakabsat, na ito eleksyon tayo. Ti pakasaritaan, ti panakaitanam ni Jesus. Malam iti biyernes, sakbay nga agalas 6, napan ni Jose at taga Arimatea, ken ni Nicodemo, napanda ken ni Pilato. Dinawat da ti bangkay ni Jesus, tapno maitanem kuma. Pinatgan ni Pilato ti dawat da. Ket si raraem intanem da, inpunpunda ni Jesus. Siputan tayo na ito kakabsat. Siya sino dagiti dua? Siya sino dagitoy anapan ng dawat iti bangkay ni Jesus? Ti leksyon tayo saritain na ani Simon wano ni Jose at taga Arimatea ken ni Nicodemo ket pasurot ni Jesus ngem sililimod sumursurot da ken kuana agsipod ta mabuteng da kadagiti agtuturay a Hudyo. They were silent followers of Jesus. Why? For they fear the Jewish authorities. Ni Nicodemo, malagit tayo jay istoryana, iti panakisarita na kan Jesus, iti oras ti rabii, iti John chapter 3, at da isunang agbibiyag ti kasipngatan, nga midi nga na-encounter na ni Jesus, iti John chapter 3, ket nang rugi isunang agbiag, iti lawag. From darkness, he was transported into light. Manipod iti biyag. Anapnuan iti buteng. Itata, rimwar, si tutured anapan kan Pilato, uray no, nangato ti kasasaad na iti relihiyon na Judaismo. Si tutured, anapan kan Pilato kat dinawat na ti bangkay ni Jesus. Ni Jose at Arimatea, may saabak nang. Dati, si lilimod asumrusurot ka ni Jesus ngam ita. Kadwa ni Nicodemo, adaan tured, anang dawat iti bangkay ni Jesus. They showed or they gave their last respect to this Jesus whom they followed quietly. Napukaw iti buteng da, si tutured da, anangi pakaamu ken Pilato ken akayiti so amin pay ang makakita kadakwada nga isuda ket pasurot ni Jesus. Karon na laeng, they showed their belief in Jesus when Jesus was already dead. They gave their last respect to this teacher whom they love so much. Kakabsat, impakita dati ayat na kan Jesus. Iti maudi. Adaras. For the last time, they showed their love
and their faith in Jesus. Anya ti karit na kada tayo. Una niya ti mensahe na dahito kada tayo. Let us not wait for the last moment before we show our respect, our love to our brothers, to our sisters, or to our family members. San tayo ka din ngurayan nga maladaw pay sa tayo tula ited ti dayaw ited kanipakita ti ayat kay ti pasat ti pamilya tayo kay ti gagayem tayo while they're still alive. Tell them that you love them. Tell them that you honor them. Show them your great love for them. Agingga na biyag na pay. Ibagam ka na kwada, ay atom ida. Ay atom isuda. Daydayawam ida. Respeteram ida. Ipakitam, tayat mo ka na kwada. May kadwa. Ni Jose at taga Arimatea, kani Nicodemo. Di dan pinanunot no niya ti consequence da ito yung aramidan da. Mabalin nga. May sarnuda amatiliw. Ken mailan sa ti krus. Nga po iti panaypakita da nga adalan mat iso da Jesus. Pasurot mat ida Jesus. Bravely, they showed their faith in Jesus. Sa lunsod, do you have that same bravery? Adan kayo kaditik tured akas kadakwada. Can you stand and say, bravely say, that you are a believer of Jesus, that you are a follower of the Lord? Can you sacrifice even your life to show that you believe in Jesus? Can you sacrifice everything for the Lord? Inted ni Jesus, tibiyag na para kada tayo. Yung sakripisyo na tibiyag na kada tayo. I challenge you. Give also your life to Jesus. Ipaay mo tibiyag mo kan Kristo. Ipaay mo tibiyag mo kan Jesus. Maudi. We may not know what happened to Joseph of Arimathea and Nicodemus after the resurrection. Mabalin, di tayo amuno yan ang pasama kadakwada, kalpasan ti panagong ni Jesus. May salang tamok. May salang tamok. Can pa check that Jesus honored their faith. That Jesus honored their faith. And that He also appeared to them and assured them of His love. Ni Nicodemo, ken ni Jose at Arimatea, kat istorya, nagiti adu a Kristiyano, saan nga amo tinapasama kadakwada kalpasan ti panagpamati da. Ni Jose at Arimatea, ken ni Nicodemos, kat i-represent da nagiti amin a Kristiyano adi tayong amo sa dinumantayan da ita yung gapu iti panagpamati da
in sakripisyo na tibiyang na. Asaan nga naamuan dagiti na dumapay. At a tao, ti panagpamati da. Ngem ni Kristo, padayawan na, dahito yung panagpamati da. Ket patsyak, agapu ti panagpamati da. Ibilang na ida, ang may kari, ang makipagtawid, itag na nain abiyag. You can do the same. And you will also receive that gift of eternal life. Once you decide to follow Jesus, no matter what. Agkararag tayo. Itiday ito yung Sabado Gloria o Apo. Agkamang kami kan ka. Kat iti kakamang mikan ka at to'y nawatag pabilgam na iti anak mo. Nang runa iti kadwak iti dahi ito panagdebosyon nita. Paturodamida. Tapnukas ka ni Jose at Arimatea ka ni Nicodemus. Si tutured na ipakamuda kumakaito sa amin. Sika ti Diyos da, sika ti Apo da. Sika laeng ti manubot da. Para buram ni kita anak mo ita, agasa mi da, salwada mi da. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Kakabsat, ti daytoy nga oras, kahit kung ipalagip ka na kayo, itong bigat, Easter Sunday, itugot tayo, nagyay, kanidaton tayo, nagyay Lenten folder tayo, agraman, nagyiti sagsagot, anang nangunig na, kas, rambakan tayo, ti baligin ni Kristo, ija krus ti Kalbaryo. Together, let us celebrate victory in Jesus tomorrow. And let us bring our Lenten folders. Bye-bye.